Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъахэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ. Адыгэ редакцэм и эфирым адэкӏэ пещэ. Атӏэ, узыншагъэм нэхъапэ сыт щыӏэ? Дэри ди пщыхьэщхьэ эфирыр зытеухуауэ щытынур аращ. Си гуапэу нэӏуасэ фхузощӏ нобэ ди студием и хьэщӏэм. Ар къалэ поликлиникэм и профилактикэ къудамэм и унафэщӏ Пхъэшхэ Жанетэщ. Жанетэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, къеблагъэ. Уи лэжьыгъэ ӏуэхум дыхуэкӏуэн ипэ тӏэкӏу нэӏуасэ дыхуэпщӏамэ тфӏэфӏтмэ, дохутыр ӏэщӏагъэм дауэ ухуэкӏуа? Дохутырхэр иужьрей зэманым, псом хуэмыдэу мы илъэс зытӏущым дигъэлъэгъуа фи уасэр, фи мыхьэнэр? И гугъу къытхуэщӏыж, лъэбакъуэ зэрыпчам. Ну, си унагъуэкӏэ къэсщтэнщи, си анэр сыт щыгъуи медицинэм лажьэу щытащ, медсестрауэ, сабий отделением куэдрэ лажьэу щыта. Мамэ сыздэшэ жысӏэти, жэщ дежурствэ щиӏэхэмкӏэ сыздишэу щыта, мис абдей къыщӏэдзауэ гуащэ, унэгуащэ сыщыджэгукӏэ, гуащэхэр згъэхъуж хуэдэу, мастэ яхэслъхьэ хуэдэу, мис апхуэдэурэ сакӏэрыщӏауэ щыта. Адэкӏэ къасщтэмэ, си Адэ шыпхъу, адэ къуэш дохутыру лэжьахэти, ахэм сеплъу сыхуейт сэри дохутыру сыӏэзэну, дохутыр сыхъуну, цӏыхухэм сащхьэпэну. Арати, си шыпхъу нэхъыжьри дохутыру кӏуа, си анэри мис мыпхуэдэу медицинэм епхауэ щытым, сэри мис апхуэдэ лъагъуэ хэсшауэращ икӏи пэжу жысӏэнщи, зы махуи сыщӏегъуэжакъым мис мыпхуэдэ медицинэм си гъащӏэр зэреспхар. Цӏыхум уащхьэпэныр, цӏыхум и уз ятепхыныр абы нэхъ псапэ щымыӏэу къыщӏэкӏынщи, мис апхуэдэу тӏэкӏу зыгуэрэ даӏэзэфмэ, дащхьэпэфмэ, дгъэгуфӏэфу, дэри дыщыгуфӏыкӏыжу мис апхуэдэу щытщ. Терапиера къыхэпхар зэрытцӏыхумкӏэ? Сыт абы щӏыхуэбунэтӏар? Терапиер псом я основа всех основ зэрыжаӏэм хуэдэу, ар умыцӏыхуу нэгъуэщӏ специальность узкэ ну, укӏуэфынукъым. Терапиер къыщӏыхэсхар сигу ирохьыр. Ну, зыгуэрым жиӏауэ, лӏо умыщӏэфыр щыжаӏэкӏэ, операцэ мыхъумэ псори дощӏэфыр жыдоӏэ терапевтхэм, адэкӏи хыдощӏыкӏ, мыдэкӏи хыдощӏыкӏри. Псори зэкӏуэлӏэжыр ара? Псори зэкӏуэлӏэжыр ара. Нтӏэ, уи лэжьыгъэр апхуэдэ дыдэу щӏэбдза, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ ущымылэжьауэ профилактикэ къудамэм деж щыщӏэбдза е нэгъуэщӏ щӏыпӏэ щыщӏэбдзэу мыбы укъыхуэкӏуэжа, дауэ зэрыхъуар? Участковэ терапевту сылэжьа илъэсищым хуэдизкӏэ участкэхэм къэткӏухьу лӏыжь-фызыжьхэр активный патронаж жыхуиӏэм хуэдэу дахуэсакъыу, дакӏэлъыкӏуэу, я узыншагъэм тӏэкӏу дакӏэлъыплъу мис апхуэдэу щытащ илъэсищым ирикъуа нэужькӏэ мис мы отделением и Унафэщӏу сагъэуващи, илъэсипщӏым щӏигъукӏэ мис апхуэдэу солажьэр профилактикэ отделением и унафэщӏу. Нтӏэ, профилактикэ отделение щыжытӏэкӏэ абы куэд дыдэ къызэщӏеубыдэ. Цӏыхур адэкӏэ узыншэу щытыныр зэлъытар къыздыщӏидзэр фэ фи дейра зэрыхъумкӏэ? Нтӏэ, илъэсипщӏым щӏигъукӏэ ди поликлиникэм диспансеризацэ жыхуаӏэ ӏуэхугъуэхэр къедгъэжьауэ, мис абы дролажьэ, пэжу жысӏэнщ иджысту. Диспансеризацэ жытӏэмэ, ди къалэдэсхэм и нэхъыбапӏэм яцӏыхур, сыту жыпӏэмэ, илъэс къэс щебгъэкӏуэкӏкӏэ, илъэс къэс щызэхахкӏэ, тепсэлъыхьын зэрыщӏэбдзэм хуэдэу, а, сэ нэгъабэ сщӏат, иджыри сщӏыну сыхуейт, жаӏэурэ мис апхуэдэу цӏыхухэр къытхуоблагъэ диспансеризацэм. Диспансеризацэм и мыхьэнэр сыт жыпӏэу къебгъажьэмэ, ар профилактикэм и щӏэплъыкӏыныгъэ. А щӏэплъыкӏыныгъэм и къалэн нэхъыщхьэр ар цӏыхум и узыншагъэр зэбгъэзахуэу, и узыншагъэр зытетыр зэбгъэцӏыхуу, узыр кууэ хэмыхьэ щӏыкӏэ, узыфэхэр щӏэх зэхэпщӏыкӏыу, е профилактикэ ӏуэхухэр зэрызэфӏэбгъэкӏыным, мис аращ диспансеризацэм и мыхьэнэр нэхъыбэу. Диспансеризацэр ныбжькӏэ зэхэдзауэ щытхэщ. Ныбжь, зи ныбжь тӏощӏитӏым нэсахэр, ахэр илъэс къэс диспансеризацэ ящӏын хуейуэ къахудохуэр. Зи ныбжь тӏощӏитӏым нэмысар илъэсищым де зэ диспансеризацэ къазэрытехуэр. Ауэ мис мы илъэсхэм ковид уз зэрыцӏалэ къызэрежьэрэ постковидная диспансеризацэ жиӏэу зэщхьэщыхуауэ ари къыхыхьащ. Ди ӏуэхум. Ар зыхуэгъэзар ковид къызэуза цӏыхухэм я узыншагъэм нэхъ дакӏэлъыплъыжыну, тӏэкӏу дахуэсакъыжыну, постковидный синдром жыхуиӏэр куэду а уз къызэузахэм яӏэ хъуахэщи, ахэм нэхъ уахуэсакъын хуейхэщ. Всеобщей диспансеризацэмрэ углубленнэ диспансеризацэмрэ тӏэкӏу зэщхьэщыдзауэ щытхэщ. Углубленнэ диспансеризацэм анализ нэхъ убгъуауэ къыхагъэхьахэщ. Цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым и узыфэхэр нэхъ псынщӏэу къыхэдгъэкӏыфын щхьэкӏэ, нэхъ дащхьэпэфын щхьэ, нэхъ даӏэзэфын щхьэкӏэ анализ бжыгъэ къыхагъэхьауэ арахэщи, цӏыхухэр къыщекӏуалӏэкӏэ нэхъыбэ анализ дыщӏ пэтрэкӏэ узыфэ нэхъыбэ зэхыдощӏыкӏыфыр. Ар цӏыхуу хъуам япэщӏэкӏрэ иджысту кууэ доплъ жыхуэпӏар? Ковид къызэузахэм псоми я ныбжь емылъытауэ псоми доплъыр илъэс къэс. Постковиднэ диспансеризацэр ахэм яхудогъэкӏуэкӏыр. Укъэӏэбэжмэ, ковидыр къемыжьэ щӏыкӏэ цӏыхухэр диспансеризацэ жытӏэу къыщедгъэблагъэкӏэ, сэ джыри сысымаджэ сыхъуакъым, сэ сымаджэ сыхъумэ сынэкӏуэн жаӏэти, нэхъыбапэр къытхуэкӏуэтэкъым. Ауэ мис мы уз зэрыцӏалэ къызэрежьэрэ нэхъ я узыншагъэм нэхъ яхуэсакъыу, нэхъ е нэхъыбэу игъэгумэщӏу щӏидзахэм постковидный синдром арагъэнкӏи мэхъу ар къызыхэкӏыр, езыхэр щӏалэгъуалэ иӏэкъым, ныбжь зиӏэ иӏэкъым, езыхэр нэхъ яхуейуэ, нэхъ абы щӏэхъуэпсу къокӏуэхэ диспансеризацэм. Дэри дазэрыщхьэпэным дыпылъщ. Зэрыхъумкӏэ, мы диспансеризацэ зыпэщӏэкӏхэм дохутыр бжыгъэ зрагъэплъыну лъэкӏыныгъэ яӏэщ. Сыт хуэдэ дохутыр щылажьэхэр а диспансеризацэ зэманым? Диспансеризацэр лӏэужьыгъуитӏу макӏуэ. Япэрей лӏэужьыныгъэм анализ лъым едотыр, гум тыдохыр, кардиограммэ, флюорографие сытхэр дощӏыр, терапевтыр къоплъыр, углубленнэ диспансеризацэмэ спирометрие жыхуиӏэм ӏэмэпсымэмкӏэ легкэхэм дыщоплъыр. И терапевтым езыр пэмылъэщу нэгъуэщӏ специалист хуейхэмэ, етӏуанэ лӏэужьыгъуэм егъакӏуэри, абдежым уже специалист узкэхэр къоплъыр. Ирехъу ар окулист, ирехъу невролог, ирехъу хирург, мис ахэри псори етӏуанэ лӏэужьыныгъэм де къыдогъэплъыфхэр цӏыхум. Этапитӏри ящӏа нэужькӏэ хуэныкъуэ, зыхуэныкъуэхэр терапевтым адэкӏэ зэрегъэзахуэ, е диспансерный учет егъэувыр, е дневной стационарым лечение сыт ищӏын хуейуэ егъакӏуэ, е дэ диӏэщ отделение реабилитации жыхуиӏэр, абы мис мы ковид къызэуза цӏыхухэм яфӏэфӏу макӏуэ, абдей щагъуэтыр массаж ящӏынэми, хущхъуэ зыхалъхьэнэми, физиопроцедурэ гуэрхэр ящӏынуми, отделением де щагъуэтри фӏы дыдэу ялъагъур ди ковид къызэуза сымаджэхэр абдеж зыщагъэхъужыну. Къытщхьопэ фӏы дыдэу гъэ къэс дыкъэкӏуэну жауэ мис апхуэдэу зэбгрокӏыжхэр. Мис а физиотерапие ӏэпкълъэпкъыр щытӏэн жыхуэпӏахэр сытми хуэгъэзауэ щывиӏэ езы поликлиникэ дыдэм де? Езы поликлиникэм де щыдиӏэхэщ. Щӏыпӏи укӏуэн хуейкъым, отделением дэ ядот тхылъ ахэр яӏыгъыу абы макӏуэри, абдей дохутыр щысщ, терапевт щысщ, кардиолог щысхэщи, псоми зэрагъэзахуэри, цӏыхур зыхуэныкъуэр ирагъэгъуэтыр абдежми. Нтӏэ, уэри зэрыжыпӏауэ, мы уз зэрыцӏалэ ковид жыхуэтӏэу цӏыху куэдым япэщӏэкӏам, куэдми я гъащӏэр ихъуэжа. Сыт хуэдэ узыфэщӏэхэр къыздихьа абы, ахэм дауэ фыпэщӏэт нобэ дохутырхэр? Узхэм, уз къежьахэм уакӏэлъыплъыжмэ, тӏэкӏу ныбжькӏэ зэщхьэщыдзауэ щытхэщ. Ныбжьыщӏэхэм дыщеплъкӏэ, я къумщхьэхэр хуабжьу узу щӏадзахэщ. Я гум давление зимыӏахэр мис мы щӏалэгъуалэми къащтауэ щытхэщ. Аритмия сердца жыхуиӏэхэри, ахэри куэду щӏалэгъуалэм къащтауэ долъагъур. Лъынтхуэ узхэри зи ныбжь зиӏэхэми щӏалэгъуалэми къаузу долъагъур. Легкэхэм поражение зиӏахэр, мис ахэр зэи Тӏэкӏу зэрыщыта щымыхъужкӏэ, тӏэкӏу езыхэр игъэгумэщӏу щыщыткӏэ, ахэми дащхьэпэну дыпылъщ, физиопроцедурэ гуэрхэми догъакӏуэ, дыхательнэ гимнастикэ жыхуиӏэхэр, мис ахэр идогъэщӏыр, сыту жыпӏэмэ, нэхъ щӏэх цӏыхур зэфӏэувэжын щхьэкӏэ, и ӏэпкълъэпкъ и пӏэ иувэжын щхьэкӏэ, ахэр къайуза нэужькӏэ нэхъ щӏэх щӏэбдзэмэ пщӏын, нэхъ я узхэр Хэмыужьыныхьу, хэмыужьыныхьу мис ахуэдэу дащхьэпэфыр. Нэхъыбэу зыкъыфхуэзгъазэр, нэхъ жыджэру диспансеризацэм хэтыр ныбжь зиӏэхэра? Ныбжь зиӏэхэра. Ауэ иджыпсту жызори мис мы илъэс зытӏум вот щӏалэгъуалэхэри нэхъ сыту пӏэрэ сэри зысщӏыфам арат, ну, солажьэри хъукъым щыжаӏэм щыжаӏэкӏэ, Субботэр сцӏыхукъым, да. Щэбэт? Щэбэткӏэ мис диспансеризацэри догъэкӏуэкӏ, цӏыху лажьэхэм щхьэкӏи фыкъеблагъэ жыдоӏэ, щэбэткӏэ дэ долажьэ, фэ фи работэ ӏуэху мыдрей махуэхэм къыщывмыгъэнэфкӏэ, щэбэтым фыкъакӏуэ жыдори, щӏалэгъуалэр щэбэтым нэхъ къызэреджэным дыпылъхэщ. Нтӏэ, мис апхуэдэ узыфэхэр хэмыкӏуатэу къыщӏэгъэщу гъэхъужынымкӏэ цӏыху куэдым дей къыщӏэвгъэща мы диспансеризацэм ипкъ иту? Жысӏэну сызыхуейтэр мис мис уз зэрыцӏалэм нэужькӏэ уи жагъуэ зэрыхъунщи, онкологиери куэду къежьахэщ. Адрей ипэ илъэсхэр къэпщтэжмэ, ахуэдизу куэду къыщӏэдгъэщу щытакъым мис иджым хуэдэу. Илъэс кӏуами, мис мыгъэрей уи жагъуэ зэрыхъунщи, е уи жагъуэ зэрыхъун, е сыт сцӏыхукъым, уз а къыщӏэдгъэщхэр первая, вторая стадиеу жызоӏэри, сызэрегупсысымкӏэ дэгъуэщ ар первая, вторая стадием я нэхъ гъэхъужыгъуафӏэ мэхъухэри, псори къыдогъэблагъэ, псоми уэхьэхьэе жыдоӏэ фыкъакӏуэ. Илъэсым зэ Фи узыншагъэм зы сыхьэт хуэвгъэфащэ жыдоӏэ. Къыфщхьэпэжынщ фи узыншагъэми, фэ нэхъ фыкӏэлъыплъыжу, фыхуэгъэзауэ щыщыткӏэ езыри фи узыншагъэри нэхъ зэтеубыда хъунщ жыдоӏэри, мис апхуэдэу. Жанетэ, иужьрей зэманым ди гъащӏэм кууэ къыхыхьа стресс жыхуэтӏэ псалъэр. Уэ абы мыхьэнэуэ хэплъхьэмрэ, Адэкӏэ ди цӏыхухэм дауэ ягурыбгъэӏуэн, дауэ дыпэщӏэтын хуей дэ а стресс жыхуэтӏэм? Иджысту гъащӏэр тӏэкӏу нэхъ хьэлъэ хъуауэ къыщӏэкӏын мы уз зэрыцӏалэми цӏыху куэдым стресс яригъэгъуэтахэщ, дыхуэхьэзыракъым, сыту жыпӏэмэ ахуэдэ узыр зэи щомылъагъукӏэ, цӏыхум къыпэщылъыр щимыцӏыхукӏэ цӏыхур гужьеигъуафӏэ мэхъур. Псоми жыдоӏэ. Тӏэкӏу фызыхуэсакъыж, стрессыншэу гъащӏэр щымыхъукӏэ, гъащӏэм тӏэкӏу фызэреплъыр, тӏэкӏу фхъуэж. Стрессым ущхьэпэфынумэ, зыгуэрэ пхъуэжыфынумэ, хъуэж, умыхъуэжыфынумэ, уэ тӏэкӏу нэхъ щхьэщыпӏэтыкӏыу, уигу куэд къомыгъэжалӏэу. Сэ сцӏыхурэ уи узыншагъэм нэхъ ухуэсакъыу, шхыныр ирехъур, мис мыпхуэдэу диспансеризацэ, профилактическэ ӏуэхухэр мис нэхъ хуэгъэзауэ щыретхэр, дохутыр, дохутыри зыгуэркӏэ къыпщхьэпэфын жыдоӏэри, уи закъуэ стрессым справляться щомыщӏкӏэ, дохутыр еӏэзэни диӏэхэщи, абыхэм дей фыкъэдгъэкӏуэнщ, пари емыкӏу хэлъкъым жыдоӏэри, мис апхуэдэурэ тӏэкӏу. Ахуэдэу цӏыху тлъагъухэр защӏэдгъэкъуэну дыпылъщ. Сыхуейт къыдэплъхэм чэнджэщ гуэрхэр яптыну. Узыншэу ди гъащӏэр етхьэкӏын папщӏэ сыт тщӏэн хуейр, дауэ дызэрыпсэун хуейр? Япэрауэ, нэхъ ӏэпкълъэпкъыр зэрыгъэкӏын хуейуэ всё равно физнагрузкэ тӏэкӏуи уиӏэн хуэхуейхэщ. Сыт щыгъуи пӏэм уилъу мыр къызоуз, мор къызоуз жыпӏэмэ, ди папэ жиӏэу щытар узыр къыптекӏуэнущ, зомыгъэхъеймэ, жиӏэт. Аращи, тӏэкӏу зыбгъэхъеин хуей, уи шхыным, пшхым укӏэлъыплъыжын хуей. Фадэ уефу, тутын уефу ущытмэ, мис ахэр хыфӏэбдзэжын хуейхэщ. Ахэр уи гъащӏэм хэмытмэ нэхъыфӏщ. И диспансеризацэр зэрыфхузэфӏэкӏкӏэ илъэс къэс ящӏыну захузогъазэ цӏыхухэм. Зэрыхъумкӏэ, уэ уапэщӏохуэ ныбжь зэхуэмыдэхэр зиӏэ цӏыхухэм, нэхъыжьыӏуэхэми нэхъыщӏаӏуэхэми. Мис зэрыжыпӏауэ, мыбы ипэкӏэ цӏыхухэм уадэлэжьа лӏыжь-фызыжьхэм. Тэмакъкӏыхьу ущытын хуей цӏыхухэм уагурыӏуэн папщӏэ, уи гупсысэр янэпхьэсын папщӏэ. Стрессыр куэд хъуахэщи, цӏыхухэри тэмакъкӏэщӏ хъуахэщ. Цӏыхум уз щиӏэм де нэхъри нэхъ тэмакъкӏэщӏыж мэхъухэри, абы ущхьэпэн щхьэкӏэ езы цӏыху гужьеяр тӏэкӏу псалъэ дахэ жепӏэмэ, и узри тӏэкӏу щхьэщоу. Аращи, тэмакъкӏыхьу ущымытмэ, зы зы цӏыхуи бгъэхъужыфынукъым, езыкӏи езыри гурэ псэрэкӏэ езыми укъыхимыхмэ, ар зэи уэ пхуэгъэхъужынуракъым. Дохутырымрэ уз зиӏэ цӏыхумрэ зэгурыӏуэхуу. Аращи, тэмакъкӏыхьу ущымытмэ, мы дохутырым урилэжьэфынукъым. Уегупсысмэ, цӏыхухэр щыуэ зэщхьэщокӏ. Цӏыхубэ медицинэм мыхъумэ зыри зи фӏэщ мыхъухэр, ар дохутырым и гъусэу дэзгъэлажьэхэр, дохутырым къыжриӏэ мыхъумэ зи фӏэщ мыхъухэр. Уэ дауэ ухущыт цӏыхубэ медицинэм, ар дауэ уи ӏэщӏагъэм дэпхьын хуей? Цӏыхубэ медицинэри ар къызыхэкӏыр илъэс бжыгъэкӏэ зыкӏэлъыплъыж хъусэр цӏыхур ижь-ижьыж лъандэрэ къадэгъуэгурыкӏуа хабзэфӏ гуэрхэри яӏэхэщи, сэ жысӏэр аращ, къыпщхьэпэу плъытэмэ, къыпщхьэпэу плъытэмэ, уи гъащӏэм хэгъэхьэ, ауэ медицинэри лъэныкъуэрыгъазэ умыщӏу, ахэр зыр зым дэӏэпыкъужу, зыр зыр дополнять ищӏыжу щытынхэ хуейщ. Ара сэ зэрызбжыр. Тӏэ, дыпсэуху доджэ жытӏэу сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ дыпэрымытами. Адэкӏэ сыт уи мурадхэр, уи щӏэныгъэр адэкӏэ хэбгъахъуэрэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэ гуэрхэм хуэбунэтӏын уи мурад? Мис мы ковидыр къызэрежьэрэ пульмонологие жыхуиӏэм зыхуеджэжауэ, срилажьэмэ сфӏэфӏу, мис ахуэдэу къэзухыжауэ сыщытщ иджысту. Тӏэкӏу си отделение сигу пыкӏкъыми, мис мыпхуэдэу терапевту сыкъэнэжауэ солажьэ, ауэ адэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ, мис пульмонологыу сыкӏуэжыну жысоӏэр. Жанетэ, Тхьэ уигъэпсэу. Ди зэпсэлъэныгъэм и кӏэухыу сыхуейт ди цӏыхухэм захуэбгъэзэну, узыншагъэм яхъумэну къахуебджэну. Аращи, нобэри ди тыгъэм къедэӏуахэм иджыри зэ яжесӏэжыну сыхуейт, фи узыншагъэм фыхуэсакъ, фызыкӏэлъыплъыж, мис мыпхуэдэ профилактическэ ӏуэхугъуэхэр сыт щыгъуи зыщывмыгъэгъупщу, зэрыфхузэфӏэкӏкӏэ илъэс къэс, илъэс къэс фхузэфӏэмыкӏами, илъэситӏ-щым де зэ Зэр мащӏаӏуэщ, ауэ зи мыхъуми фи гъащӏэм къыхэвгъэхьэ жысӏэнурат, адэкӏэ Тхьэм узыншагъэ псоми къывит жысӏэнурат. Тхьэ уигъэпсэу уи зэман бгъэкӏуэду укъызэрытхуэкӏуам папщӏэ. Къыдэплъахэм фигу къызогъэкӏыж, нобэ ди студием и хьэщӏащ къалэ поликлиникэм и профилактикэ къудамэм и унафэщӏ Пхъэшхэ Жанетэ. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит си лъэпкъэгъухэ.